Lirio iti tanap. Tinapalapas. Simmarungkar da Olivia kan lito iti asyenda ni Senyor Pedro. Napanagnagan ni Olivia ti kinaulpit ti uliteg na. Gapo iti pananglatigo da iti baket at trabahador da. Tinulungan ni Olivia ti baket ket impanaw na daytoy. Iti dalan da at danang paltog kadakwada ngem saan da napuntaan. Ammo nalatan adag iti pasurot ti uliteg na. Insingasing met ni Olivia nga ilimod na daytoy abanag tadi na kayat ngagparikot ni papana. Iti sabali abangir inpakaammo ni Lorna iti asawa na nga imbitado da iti kalaysan ni Olivia ngem pinangtaan met ni Senyor Pedro daytoy. Itagagayem adtuyen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Nalawag ka di iti imbagak, Lorna. No pilit ka dumaray. Saan mo nga isurot ti apom? Gaputapulos. Asaan ka na makastrek dito'y mansyon? Anya, hanggang... Nalawag ti kayat ko asawan. Ha! Ditakan. Oh, nalabasan ni Pedro. Ad-ad-daitan, ti kinaulpit na. Wow! Ay na! Nagpintas kan, Ma'am Olivia! Ay na! Bagbagay mo na ito trahe di budam! Ay na! Agyamanak, napintasak ka di matlaang, Ursula? Wan, Ma'am! Pintas ka! Ay na! Sigurado! At in love kan ka ni Manong Lito! Oo niya. Nakasagana ka iha? Intayo di dyan simbahan. Wan naman. Ala, umay ka nga roden. Adan ni Papam. Kastamatan ni Lito ichay. Urayan da ka. Juanito, apay nga awan da Lorna. Inawis ko matida. Kat ko na nga umay da. Amangan mo't no yung madamdam at iyo umay da. Kinasayaan. Mapan ko awagan iti telepono. O sige, sikat e makampon. Pasensyakan, Abirat. Ngam saan akayat ni Pedro adumaray kami. Anya, wala atay. Kinapudno na. Pinangtaan nakpay. Dakasak nagpilitak adumaray. Pedro! Tinag mo ti telepono? Sino tinagkuna ang makisarita ka iti telepono? Pedro! Anya ka! Sukir ka mo, Tanya. Awan mo! Saan ka makauawat? Amangan mo kaya't mo pa'y anayunat titong pakkan ka, ha? Pedro! Diyak kayat nga uray iti telepono kat kasaritam dagijay a pamilya. Nalawag! Awan basuldakan ka! Iso saan arumbang ti ararabidam? Saan arumbang? Apayakas tiyaya. Nangag ko anagungat ni Pedro. Kinabil na nga ta ni Lorna. Nangag ko ana itupak ti telepono. Apay nga ta na. Nasken amamuan ni Juanito daytoy. Ay, naragsa ka pa nagkalay sa'yo! Agyaman kami! Agyapan kami! Nagado ti tao nito. Wen nga, amin at taga-asyenda, ginmaray ka. Wen, makitak tiragsak itiropropa da. Put mo na ito, Olivia. Papalay da! Manong litaw! Ay na! Naragsak apa nagkasaryaw! Ay, adto itiregalo kada kayaw! Pasensyaan yun Gaputa, dahil lang sa kailak na ito! Nagsimple lang! Nagbanugak na ito! Binungon ko ba't akampay ide? Anya akampay ide? Sika talaga, Ursula. Makaparayaw ka. Agyaman kami, Ursula. Ay na! Sapay kumata magusto niya. Hala, inakun Tatulungat nga giwaros iti makat. Agyaman kami manin iti sagot mo, Ursula. Rabi, Midrina.
Saan ka kadipay nga ginana? Saan ka kadiya nabanog ang nangas asikaso ka nagiti tattao iti aldaw? Wala, mariknak mo tan, ti banlog ko. Wan ito. Adda ibagakan ka. Kanya dayta. Idi kinasaritak ni Lorna iti telepono itay aldawa. Adda natakwatak. Kanya dayta. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Nagikis ni Lorna akasla na dangran. Sakat nangagko ti panakaitupak ti telepono. Jak amo no, naitupak, wano natnaga. Anya. Akasla, saan akayat ni Pedro adumarayda? Katjak latamat in baba ti telepono, tapno mangag ko ti ibagbagada. Agsangsangit ni Lorna. Katagpong pungtot ni Pedro. Ngam saan aklaro, noan niya ti ibagbaga ni Pedro. Apay ngay. Tinasayaat. Sarong karamtuman ni Pedro. Amuam no apay, asaan da adim maray. O sige, sarong karakto. Wow! Nagpintasan day ti regalo ni Ursula, Lito. Naglawa apan nyo. Wanyarod. Maris puraw ti kolor na. Kasla... Kasla lamping ti maladaga ti kalawan ha. Naburdaan itinaganta. Olivia Liberio. Lito Natividad. Sakit. Adda pa'y sabong-sabong na naiburda. Nalaing gayam ni Ursula nga agburda. Ay na, magustok ta ito eh. Apag iso, Olivia. Lampin to ti anak ta dayta. Una, tasayang mat na saan ang mausar. Ilukat mo ti gate ta kaya't ko kasarita ni Pedro. Ladingitag, senyor. Ngambilin na asaan kami kanong agpastrak, iti sabali at tao. Nga uray siya kakabsat na? Wan, senyor. Iso ladingitag. Tadyak ilukat, tigay. Mabalin ka di amapan mo, ayapan. Senyor, di naman lang kaya't timasinga. Ginapod na. Saan na kaya't at dumapaw kayo? Dito'y mansion na. Anya. No kasta, pulos na di nakakinasarita? Jay pasurot na nga day ti gate tinakasaritak. Anya nga tati mapaspasamak iti day jay a Pedro. Gumurgura. Wan. Kasta mo ti ko na. Ay ngambay amon, total. Awan mo ti inaramid mo kankwana, amati. Taging gaita alalakay kayo, kat ipagpakitang pailaang ti kinapatag na ka. Nga oray pay, saan mo apudno akabsat? Pudno day ta. Imbilang ko apudno akabsat. Akas iti panangibilang nga anak day di mamakan papa. Nasingpot kayo. Ngam di na maamiris data. Noawan kayo. Saan ko anarang ay tibiyag na? Aglaplapusanan ita. Ta pinatawidan dagiti naganak mo. Katrumbag ko maapakitaan na ka iti nasayaat. Gapo iti dayta. Ngam saan mo't? Taiso pa'y tinapanakal. Ala, bayamon. Sabali at talaga ti ugali na. Nasingpot ka? Idinto ta iso kat naulpit. Ursula, yukisan nakman iti manggaan na ata. Kan mga lakamatan iti aramang. Ay, mangga? No, di mo kayat tinaata ang mangga tan alsam, ma'am. Tay nalumat ti kayat mo. Alakit din, yukisan nakon. Ay, sige nga rod, ma'am. Ay, panawan ka pa nga rod iti paraangan, Taing nakman agokis iti mangga. Ha?
Agdayta. Nagalip kon tinaata amangga. Ikakon iti aramang. Oh, Ursula. Ay? Apay day tamang ka. Ha? Ni, nagadumot na ita ka nam. Nagrawit ka talaga iti mangga niya. Ni Manong Lito, Mat. Saan ko kananda ito? Ipan ko ka ni Ma'am Olivia. Adda nga mi dita paraangan to'y family house yaw. Kaya't na kano tinaata amangga. Anya? Ay, aguray ka manong. Di na kaya't tinaata amangga. Tanaalsam. Anong? Apay nga kayat na itan. Ah! Amangan no! Aginaw! Ha? Ah! Wow! Aginaw nakit din ni Ma'am Olivia! Nagimas tinaata amangga. Kayat ka? Saan, ma'am? Sige, kanum amin. Bukudam. Olivia, aginaw ka? Ay namanong Lito. Sigurado na ita. Nalabit nga ginawa ko nito. Maragsakan ako, unay. Ala, ingkag pa-check up, ha? Masapon nga ang nadama na imbag. Yahoo! Anak niyo, Ma'am Olivia! Baldo, mangayap ka iti kadwam, tamapan tayo di asyenda. Arreglado, senyor. Intayo alatan ti asyenda. Tadya kaya no malati udahuan nito iti dagak. Wan, senyor. Agayabak nga rol di ti kakadwa. Agawa, Baldo. Wan, senyor. Ditoy! At patingga ditoy ti alatan nyo. Masakupak ditoy. Senyor. Tiyan mo, kat agpatinggawan iti daya banda ti kukwayo. Tatay tati ko namidi. Di kan sumanaw, Baldo. Agtungpal kayo timbagak. Nukurang pa'y ti barbed wire ayalat jo. Ing kayo pa'y gumatang ije kabisera. Inayatom lang ti agmaneho, Lito. Laglagipon nga agdadagsan ng tiyo asawam. Mama, kayat ko di apal ala ko ije kabisera. Agsubli tayo ko ma. Makapangpanganak namin. Anya? Unay kan, apay ati mo imbaga itay, tadim magas tayo. Saan na ba ni mama? Agsubli tayo. Ibueltak ti kotse. Update. Naupasan, ti panagalad tayo. Naglawat ti sinakop ni Senyor Pedro, adaga ni Senyor Juanito. Ano matalaga ni senyor? Ang iwat mo, Doro, ang nadam ti panagsasawam, amangan takis ka. Ala, intayon, kaladwa. Pumanaw tayon. Imunaytayan ni Senyor Pedro. Ay, uwan, senyor. Naaladan magtaan ti masakupa mi jay asyenda. Ay naglawa ti nasakop ti nagalad. Aniya. Ay, umay kayo langan, senyor. Tayong kay kitaan. Sige la kay Luis. Mapantadwa. Takita ti bagbagam. Madinday to'y nga inaramid na. Apay at tagikwaan na ti Santa ako kwa. Senyor, Inalada ni Pedro ti masakupan na daga. Agam apay anang sakop iti dagak. Aga samay day taas sinakop na. ay, kasanungay daytan, senyor. Sada mabalin da ito'y. Agayabak iti dalaki diti asyenda. Tayatras da day taalag ni Pedro. Mangrugingatan, ti sana pagkinaawatan da Senyor Pedro ken Senyor Juanito. Gagayem, di uliwan na dinggen, ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap!
Lirio ititanap! Tinapalapas. Inawis ni Doña Midrina ni Doña Lorna iti panagkalaysa da Olivia ken Lito. Kayat ni Doña Lorna ti dumaray ngem saan na pinalubusan ni Don Pedro. Iti asyenda ni Don Pedro, impaalad na ti masakupan ti dagana, ngem adda sinamsam na masakupan ti kabsat na ni Don Juanito. Naamuan ni Don Juanito dayta banag ket nakapungtot. Itagagayem at tuyin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio ititanap! Madinday to'y nga inaramid da. Apay atagi ko ang dati saan da ako kwa. Senyor, Inaladan ni Pedro ti masakupan na adaga. Ang apay anang sakop iti dagak. Agasam nga dayta sinakop na. kasanon dayta senyor. Sana mabalin daytoy. Mga yabang iti lalaki dito asyenda. Tayat trust na dayta alad ni Pedro. Senyor, kasanon no saan kayo nga kinaawatan nga agkabsat, gapu iti daytoy. Jak itulok iti naagod na. Senyor, nalpasan, naladan min ti kunayo nga aladan mi. Nasayat. Ala, danggayan dak nga uminom iti ara. Senyor, Nalawa ti sinakop ko adagana. Kat saan na makapagreklamo dayjay. pagkunan nyo man, senyor. Di nak may tured a kalabanan ni Juanito. Gaputam muna, asyaklat ka ti mangabag. Matasin mo! Ne, kaslat dua-dua ka kanyak aduro. Apay, awan pa nagtalag mo kanyak? Awan kamatim kanyak, ha? Saan nga ito dito, senyor? Senyor, Ala, danggayan dakit di nga uminom. Kaya't ko, ti agrenak ita iti arak. sige, kalagwa. Yatras tayo ti alad ni Senyor Pedrao. Sana mabalin da ito niya inaramid da. Amesan nyo yatras. Ket alwatan nyo lang. Tadi ka matudok ka dagiti barbed wire. Pedro, anya ti inaramid mo? Nanggag ko ti pagsasaritaan nyo itay kadagiti pasurot mo. Nga adda sinakop mo adagan ni Juanito. Pudnula unay. Anya, apay anaaramid mo ti kasta. Gapotarum ba nga siya, ti akin kukwa iti sinamsam ko adagana. Di ka kadi mabain iti kabsat mo? Asika Sumautrikan! Tikit di apokom ti asikaswam, Lorna. Saan ti inaramid ko ti pakibiyangam? Pedro. Di kagbalin akong trabida iti garaw ko, Lorna. Tamangan mo tsak makapagtepel, kat makabil ka manan. No jakla pampanunutan na kabsat ko ni Pedro. Amangan no indarum kon iti panangalad na iti masakupak adaga. Tanya ti kayat nasawan iti dayta nga inaramid na. Naglawag. Kaya't natagikuwaan iso nga inaladan na. Kat, kinasarita mon may papan iti daytoy. Saan? Jakon kasarita. Umdasan ti panangyatras mi iti inyalad na. Juanito. Mawatan namat siguron. Ajak kanunungan ti naramid na. Gaputa inyatras kon ti alad na. Ma'am Olivia, adto yung tigatas mo. Agyaman na, Ursula. Apayakit kita, anak, saka umis-isam. Aginaw kang aminin at talaga, Ma'am Olivia. No anya laditan ti kayat mo nga ipaunag. Un nga ron. Kas itay, intimplahan ka itinalamiis a Diyos. Sa ita, gatas manan na napudot. Isumat ti kayat ko nga inuman. Anya nga tanto ti anak mo, ma'am. Babae nga ta, unaw lalaki. Uray anya,
tinapatay, adda anak ko. Ay na! No babae! Umalalakit di kan ka anapintas. Kat no lalaki, umalamat ka ni Manong Litaw. Nataurmat ni Manong Litaw. Day talaang ata, padakmat ang mamirmiraon. Sika talaga, Ursula. Noan niya la di tanti sasawam. Ha? Dispensaren nak, ma'am. Uray mamirmiraot kayo akas iti kunam, tanasaya at mat ti kababalin nyo. Awan serbi ti kinabaknang, no ti kararwam kat kukwa ti sairo. Wunmat ket di, ma'am. Ay, naibayagak matan dito si Lidyo, ma'am. Ay, sige, innakon. Ay, aglaba pa'y gayam. Ay, naada ka sa pulam. Ayaban naklata, Wen Ursula, agyamanak iti panangasikasom kanya ha? Apay na yatras matan dagiti alad. Anya tinaramit yo? Senyor, awan ti inaramid mi iti alad. Mas nawak na rod. Tay niatras na metan dagiti alad. Asino ti akin aramid iti na ito'y? Asino? Senyor! Diya ka mo, senyor. Senyor! Oh! Anya timbaga tinagdamagam? Nakita na kanawa na Senyor Juanito. Tinanyatras iti alat niyo. Aniya? O, Senyor! Ni Juanito? Ang tapos ka ba? Apay ang makikatkatawa ka, Doro. Bayamag ni Doro. Bayam ang makikatawa kanyak. Ni Juanito. Karkaritang nakgayam tiyawanan ba'y nakabsat ko, ha? Hoy! Sumaldeng ka man ang makikat. Di mo urayan ang makapungtot ni Senyor Kanka. Sige, kakadwa! Isubli tayo ti Alan! At tungpol tayo ken ni Senyor Pedro! At masapol nga itinto do ni Senyor Pedro ti alatan tayo! Sige! Agawan nyo! Isartan niyo data! Da kayo amin. Isardang nyo na itangar aramitan nyo. Talusan! Mga yabak iti pulis ta tiliwanda kayo. Senyor Juanito, agtungtungpal kami lang iti bilin ti amo mi. Malagan kayo. No di kayo pa'y pumanaw dito'y. Mapilitan ak nga agayab iti pulis. Kat maganda kayo. Sige, senyor. Pumanaw kami. Isupliyo dagiti alat iti masakupan ti amoyo. Ay na, senyor. Talaga gayam akayat asakupay ni Senyor Pedro ti dagam nga si dagiti asindana. Saan na mabalin? Inlaklako na ti daduma dagana. Ita kayat nakagawan. Jack itulok. Senyor. Nalawa da iti asyenda. Isu ti kalawan nga asyenda iti ili ti Aguinaldo. Senyor. Nalawlawa ti daga na ipatawid kanya. Gaputa amok asalimet-metan. Basit lang tinaipatawid ka ni Pedro. Gaputa agamak day di papaken mama amang ipatawid kan kuana iti ad-ado. Gaputa amangan no maungaw adagos. Gapu iti kinaloko na. Nukasta. Lokong harod ide ni Senyor Pedro. Dayta tipod no. Ket no apay abasit lang tinaipatawid kan kuana. Dayta ket bason na metlaeng. Ken pasig asakit ti ulo ti impapay na kada mamaken papa. Rumwar umunag iti pagbalutan. Gapo iti kinaloko na.
Naglaka maungaw, ti kwarta nga igam na. Ay, nagsupadi kayo nga rod. Ano kasta, senyor? Udnot ako nam. Lupay kasta ti kababalin ni Pedro. Impataglatada iti dadakal mi. Patas ti pamatagdakada kami adwa. Ngam ti madi, nagabuso ni Pedro. Kasta gayam, senyor. Masakit tinakam ni Pedro idinaamuan na nga ado nga amang titawid ko ngam iso. Katsipod idin, at ada na ginuranak. Isumat lata ti tinalagyo dito asindayaw. Kabayatan, tiga dayo iti Amerika, senyor. Juan, ang imada kasuratan mi di. Asaan na tagikuan ti asyenda? Ano pa'y kasta mapankan ko na ti amin asapol ti asyenda. Bayat ti kadak iti Amerika. Ay na, nagsayaat kayo kankwana, senyor. Puno day ta. Gaputa na unday matapanawan ana erano dito asyenda. Ngam itatadakon, kastoy mutan ti isubad na. Kaya't nakon nga agawan. Ang saan ang mabalin. Anya nga rod itan ti aramidan niyo, Juanito. No anyati ko nayo, papa. Idawluak dagiti lalaki iji asyenda. Tabakudan mi tinagpatinggaan ti dagayo iti asidag ti asyenda ni Senyor Pedro. Nasaysaya at payakasta ti mapasama, Juanito. Iti kasta, saanon agamdon pay ni Pedro nga alaon pay. Agasam nga iti kayat nasa kupot. Sige, Lito. Inton bigat. Agayab ka kadagiti lalaki di asyenda. Tapno adda kadwam nga agalad. Nasaysaya at no daytay nabakad ti alad na. Iti kasta, saan analaka amadadaol? Wan, mama. Kasta ti aramidan ni. Eko dua! Saan kumasinsinan ti panagalad yung babaeng ti barbwire? Masapul kumaan na bakit? Tapno saan na nalaka matadaan? Yadkalpasan na! Mulaan tayo iti kawayan! Tapno isunto ti agserbi abadan! Sige, naglaro! Wala dito! Basta ano teraminan na! Senyor, aday padamag ko kada kayo. Anya na ita, Baldo? Gap-gapumi kinidoro ijay asyenda. Ket nakita mi dagiti tao ni Senyor Juanito. Agang alad da. Kasta? Kasano daytan, Senyor? Bayamon, Baldo. Gaputad da sa balya planok. Senyor. Bayam latang agalad da. Tawan tumot lang ti Serbina. Papa, nalpasan. Nalpasan ti panagalad ni. Adu ka di akawayan, tinmulayo. Wen, papa. Pinasurutan mi iti alad. Taintun dumadakkal dagiti kawayan. Sandan to ang mabalin a basta agalad. Ket no ita, naskan nga da tagabantay dito eh. Iti kasta, saan a basta agbasak dagiti pasurot ni Senyor Pedro? Waniho, husto ka. Mangdutok ka nga rod iti para bantay ditoy. Napuskol at talaga ti panagrup-rupa ni Pedro, Juanito. Agaasam da ita nga ar-aramidon na. Ti kuna na nga ta kat baybay-am iti kasjay nga inaramid na. Mabalin mo nga idarom. Sana balen ta nakaala din dalito. Nabakid tinamayanda. Iso asana basta madadaal. Ay, di katagyaman. Ta iso tinapnapanan ti sapol ti asyenda iti ado a panawan. Sa ita, kastoy pa iti supapak na kan ka? Ha? Sa bali at talaga atid daram ah. Noan niya apol iti nagtaudan na. Taapay akasta ti aramid na. Akum. Oh, Siyak ti masuron iti kasta nga ugali. Ti imbilang mo akabsak.
Hello? Abirat, Lorna. Kumusta kan? Oh, si Kamot Gayam, Abirat Medrina. Kastoy, nasayaat kami iti apukok. Kumusta ti apo ko? Nasayaat latamad. Isulaangan ti as-asikasuak. Kati asawang, kumusta? Awan ita diti mansyon. Rimwarda kadagiti pasurot na. Diyak mo no sa dino tinapanan na. Agum at talaga ti asawang, Abirat. Wen, amo konti kayat mo nga ibaga. Kinapudno na, binagbaga akmanan. Ang amdinak denggan. Nagungat pa ikit di. Iso ako na kadyakon pakibiyangan pa eh. Gaputa kabilin nakmat. Lorna? Iso ati apo ko klatan ti asa si kaswag. Saan akon ang makibiyang iti kayat na nga aramidan? Uwan, kas pag-aramidam, tapno di nakasaktan. Ay na, kayat ko kumanga agkita ta iti personal. Ta makapagin istorya ta na sayat. Ladingitag abirat. Ngam saan na kami apalubusan arumwar ni Pedro. Iso amawatan na kuma. Maawatan ka, Abirat. Alangastan. Baliwag tumanan tumawag ito mamisan. Kapay, bye. Bye. Oh. Kaya't kumati sumarungkar ka ni Abirat Medrina. Ngam tapno awanan ti parikot. Agtong palaklaangan ka ni Pedro. Oh, kumusta ti panagbantay nyo? Nasayat mat, Lito. Awan timay nang datail ka dagiti alad. Nasayat nga rin no kasta. Nupi kasta. Ituloy tayo latatag bantay. Narigatan. Wan, Lito. Ano na dyan? Paltog na dyan. Asino tinagpartog? Anya ti kay papanan ti kanal buong anang nagdalito. Asino tinagpaltog? Gagayem, di uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Lirio, iti tanap. Nobela ni Virgie Paglay. Direksyon, June Ributaso. Technical and musical scoring, John Ligligen. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Lirio, iti tanap.